Dans les cirques, il existe toujours des numéros étranges. Certains font rire les enfants, d'autres devraient rester dans l'ombre. Car on ignore toujours, derrière les lourdes tentures cirées, quel genre de monstre on dissimule à ses visiteurs. Basile, l'homme fort du cirque, possédait cette puissance tranquille, des êtres faits pour soulever le monde, mais que le monde regarde sans jamais les comprendre. Pourtant, il était d'une faiblesse contre laquelle sa force semblait impuissante. L'amour qu'il vouait à la contorsionniste, Carmen. Cette douce jeune femme, voluptueusement pâle, couvée de ses joues tièdes de petites flammes écarlates, tandis que ses grands yeux, ivres de mystère, tenaient en échec toute volonté de percer à jour ses pensées. Le matin, il se faufilait sous le chapiteau et assistait aux répétitions des acrobates, au milieu desquelles Carmen trouvait 1000 manières de chiffonner son corps agile. Sa tête apparaissait, puis disparaissait sous un genou. Son bassin, cambré, touchait sa poitrine, et ses jambes se dressaient par-dessus son crâne. Basile partageait cette discrète obsession avec Horace, le mangeur, qui avait fait fortune d'un étrange talent, la capacité à engloutir n'importe quel type d'aliment. Ce rival, petit nabot aux dents longues et au teint cireux, semblait accueillir les meilleures faveurs de Carmen, aux grandes dames de Basile, qui n'imaginait pas pouvoir captiver aussi bien son regard. Behold the secret. Un jour qu'il flânait dans le cirque, la femme à barbe l'interpella. Your turn to feed the clown. Do it yourself, you freak. Do what the boss said. Or leave. L'homme fort rouspéta, mais fut bien obligé d'accepter la tâche. Autoritaire, le directeur du cirque, M. Franconi, exigeait de ses employés une obéissance parfaite, et ceux qui s'opposaient à ses ordres risquaient le fouet. You are sloppy. Fix it now. Le cirque abondait de besognes abjectes. Laver les écuries, les cages des fauves, brosser le derrière de l'éléphant, ou bien encore déblayer le crottin. Mais la corvée du clown répugnait les plus courageux. Sans traîner davantage, Basile se rendit dans l'enclos des animaux, un petit chapiteau à l'arrière du cirque. Dans une relative obscurité, à peine troublée par le crépitement de quelques ampoules, régnait une odeur bestiale qui portait le visiteur à la nausée, et depuis les cages s'élevaient les bâillements d'un lion, un grognement de panthère ou les borborigmes d'un tigre. Au fond de l'enclos, après avoir traversé une allée de clapiers malodorants, on débouchait sur une cellule large de 3 mètres, munie d'un paillasson usé et encadrée de rideaux rayés, blancs et rouges. À quelque distance de la cage, on avait pris la précaution de remplir un seau rouillé d'un amas de viande confite, sur lequel rampait une poignée de mouches brunes, et leur diabolique progéniture. Craintivement, l'homme fort approcha le seau de viande des barreaux. Un par un, il jeta les lambeaux dans la cage. Il avait presque fini, lorsqu'il entendit un ricanement lugubre. En dépit de son physique de colosse, Basile tremblait de peur. I'm tired of this meat. Susurra une voix grave. I want fresh meat. Le clown se leva de sa paillasse et amena son visage en pleine lumière. Un maquillage encore frais de la veille dressait un masque d'épouvante. Une perruque ébouriffée donnait à sa chevelure une envergure exagérée. Personnage au caractère indéfectible, le clown barrait sa figure d'un sourire énigmatique. Put on a happy face. Dit le clown. What would Carmen think? What does Carmen have to do with any of this? Horace told me everything. He said he was making good progress. That you wanted the contortionist too. But between us, you were never a serious rival. Le clown
partit d'un rire macabre, dont la malfaisance fit glapir les fauves. Horace said that? He said more than that. There's something between them. Horace told me they have an appointment tomorrow in his caravan. Rongé par une brûlante jalousie, Basile sentit ses jambes se dérober. Et il en fallut peu pour qu'il ne s'effondre. For a strong man, you're not very brave, are you? Ironisa le clown. If only you knew someone who could get rid of that troublesome rival, you could have Carmen all to yourself. But how? Souffla Basile. Bring me Horace. In a sack. Open the cage, and I'll take care of him. D'abord horrifié, Basile opina négativement. Mais sa jalousie, si grande, avait enfanté un misérable sentiment auquel s'abandonnent volontiers les faibles et les impuissants, le désir de vengeance. Ce soir-là, il décida d'aller capturer le nabot, alors que le cirque était endormi. Aussi discrètement qu'il le pouvait, il se faufila dans sa roulotte. Et, pressé et anxieux d'en finir, lorsqu'il entendit quelques tressaillements agiter sa victime, il l'assomma de quelques coups de poing, et le tira hors de sa roulotte, où il le fourra dans un sac à patates. Traînant son sac, entre les obstacles que lui dressaient les ténèbres de la nuit, il parvint à l'enclos des bêtes sauvages. Face à la cage du clown, il n'hésita pas, et balança le corps de Horace, puis repartit aussi vite. Le lendemain, libéré du poids de la honte et inconscient de son crime, Basile reprit son existence normalement. Pourtant, il fut fort étonné lorsqu'il croisa Horace. Le nabot, en chair et en os, semblait avoir passé une nuit calme et reposante. Lorsque Basile, incrédule, passa à sa portée, Horace lui demanda « Did you see Carmen? She was with me last night, and then she's gone. » Saisi par un éclair de conscience, Basile tourna les talons et courut en direction de l'enclos des fauves. Lorsqu'il arriva, éreinté, à bout de souffle, et qu'il s'approcha de la cage du clown, il vit sur le sol un bout d'étoffe ensanglanté. Comprenant alors son hideuse responsabilité, il sanglota. Qu'est-ce qui était le plus douloureux? Perdre l'amour, perdre la face, ou bien se faire dévorer par un clown?